Osunu, wetin dey happen? We no dey get water. The rain of miracle is falling on you today. Oh, let it fall, even let it flow. Aka Chineke, His blessings I want today. Chei, aka, aka, aka Jehovah na-eme mma. Citizens of the Federal Republic of Nigeria, anywhere you dey for Nigeria and outside Nigeria, when there is life, there is hope. You dey for Edo, you dey for Delta, you dey for Bayelsa, you dey for Port Harcourt, you dey for Anambra, you dey for Lagos, you dey for Ondo, you dey for Abuja, you dey for Kano, you dey for Sokoto, you dey for Taraba, you dey for Ghana, you dey for South Africa, you dey for America, you dey for anywhere wey be say you dey watch us now. I wan thank you for the time wey be say you dey watch us from time to time. When there is life, there is hope. If na democracy for the people and by the people and for the government, na mean say citizens of the Federal Republic of Nigeria wey dey for Nigeria and wey dey outside Nigeria must talk put for matter wey be say dey happen. But things dey happen now. Some kind things dey happen for our family life now. You go dey ask me now, wetin dey happen? Wetin dey happen be say na house help matter. House help, house help, house help. Yes, some men get house help for house, while some women get house help for house. So many story don follow house help matter, but we go dey take them one by one. Number one, we don see am say so many men dey sleep with their house help. So many husbands, so many men dey sleep with their house help for house. No be only the house help o. Some of them sef dey sleep with their wife junior sister for the same house wey dem dey stay o. While we don still see am say some women, some wife dey sleep with their maiguard, dey sleep with another person when their husband don travel go London, go Lagos, go Dubai. But some Nigerians don dey talk say this thing no good now. How man go dey sleep with him house help for house, or with him wife junior sister, or how wife go dey sleep with him maiguard? Some say some people no dey fit hold body. Some say na spiritual problem. Some say man e get several reasons na im dey involved. Number one, when the madam wey get house lazy, very dirty, then everything na the housemaid. Go dress oga bed, oga just dey comot for bathroom, the girl wear small thing, oga see, that one dey. Another one be say some men naturally dey spoil. Anything that wear skirt is okay. So na that one. But most thing wey dey cause am na madam laziness. Madam go dirty, madam house girl, dem wan do thing Chioma, dem wan do thing the other girl. That girl go dress oga bed. Wetin house girl dey do for oga bedroom? Okay, what of some people wey dey sleep with their own wife, their own wife junior sister wey dey stay with them for house o? Na the same thing. Because their junior sister dey there, dem no dey do anything again. Na junior sister go go give food to oga. Na junior sister go wash oga undies. Na junior sister go wash oga bathroom, dress oga bed. Then madam now, madam just sit down, very dirty, unkept. Then what do you expect the man to do? But we don still see some madam wey dey sleep with maiguard. Na oga failure na im dey cause that one. Oga wey no dey perform. Eh? Yes. E travel. E no travel, e dey sleeping on duty. There are assignment wey be say dem no dey fit do for man. Na man go do am for himself. Na so I travel, I'm just back, I'm tired. I had a busy day. That thing, dem no dey talk story put. Do your work. But some people dey, as we dey talk now, dem dey watch us now, dem get house help, woman, girl, man. Dem no dey. Example me, the day I see my house help for my bedroom, she go go. Eh? Yes. Wetin you wan go find for there? You get back. Or my wife say, house help, go give my husband food for me. Dem know say I no go eat that food that day. If I see say no be place her work end, say e put pepper for the soup when I want, I'm not eating it. No, you dey try to talk say make men no dey get house help, or make we dey. Make e get boundary. Everybody get im own role. A defender, I mean a goalkeeper wey wan score, wey no be penalty, wetin go happen to am? Everybody, house help do house thing. Madam, warm your bed. Eh? Yes now. Dem no dey do am for person. Oga, me and you no dey quarrel o. No, the thing dey make me vex. I vex pass you as I dey here so. You go for the school run today? Yes now. This matter wey I wan talk so na very serious matter. We don see am say for life some people get house help. And we don still discover say some husband dey sleep with their house help for house. Some husband dey sleep with their wife junior sister. When we don still discover say some women, some wife dey sleep with their megad for house o. How you see the matter? Na very strong matter o. The matter na strong matter. But for me, I fit take myself as example. Me na married woman. All these things wey you don count so, me I no dey involved in terms of madam sleep with megad. But that one wey you dey talk, we don see many. Actually, na true. Some men, the woman wey dem get for house no dey reach them. No be lie o. Actually, dem dey go sleep with madam sister or house help because dem feel say madam, maybe madam don dey expire. I no know. No, dem say na una dey cause am. Dem say na the way the madam come dey do Na lie, na lie, oga, na lie. No matter the madam dey do, you suppose to know say marriage na two people dey involved, two strange people from different place. So as dem come, you suppose to fit sit down, understand the woman, try to bear with. No be say the woman maybe any small change. Some of them say the woman body don change, e no be as dem take know am again. Because of that one, the eye go come dey chook. Not because say na the woman. If you get house help, you agree make your house help dey wash your husband trouser, No, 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 no. God forbid. Okay, you no go allow your sister sef cook for am? No, na me go cook for am. Na be my husband now. How my sister go dey cook for my husband? From there, you go take over now. The issue is that the man gets to purge himself of that yoke. It's a yoke, and it's from the pit of hell. Oga, if you get house help for house, you go do any attempt to do that? What would have, if there's any reason for me to get house help, it should be engaged by my wife. It's my wife that will engage my house help. He has to give condition. I have no business with my house help. Eh? That is just it. A normal situation. I'm talking of a normal situation, not a house that have been bastardized by Satan. Satan is there to fight and destroy. The only thing Satan does is to destroy. What would have been good, Satan destroyed them. That is the aim of Satan. Okay. And that is why the gospel is there as a healing thing to every human being. That matter is a very serious affair o. Very, very serious one. In Benin, it's a taboo. Awa. Very big taboo. So, person who did it, both the man and the woman, I don't know what I use to disqualify them. Èmi dàn ẹ ọrú rẹ nọ awẹ awa nọ gbogbo ẹ nọ gbogbo ẹ ọrú. So ẹ ma ẹ mi nọ ma, it's an abomination in Benin Kingdom. So ẹ mi nọ ma, my brother, there's no need ẹ na to ẹ na elaborate it. It's a gone by issue. That marriage is dissolved. Then the woman has nowhere to put her face. You yourself should look at it. E no good. Those one wey dey sleep with their house help or their wife junior sister, na the man get problem. No, no be ordinary eye. The man get problem. And those women too wey dey go sleep with megad and all, that one na spiritual problem. Na indiscipline dey worry. Na God go help them. Everybody go join hand dey pray for them make dem change. No be good thing. Okay, for the men own, they say because the woman no dey too get time for the man again. Wash cloth na the house help, cook na the house help, put am for table na the house help, dress your husband bed na the house help. Wetin dem carry the house help for? Na the work wey dem employ am for na e suppose to dey do. No, because I employ as a house help, make e come do the whole work for me, because e too much for me. I go go market, I go do this, I go baff. So he come na come help me. I no say make e help me for my husband. Eh? I no beg am that one o. Na work wey I employ am for na e suppose to do. So that very girl too get problem. We wan beg all the house help wey dey for the Federal Republic of Nigeria. If you know say you be house help and you be woman, make you know the kind tight and the kind cloth wey you dey wear when oga dey around o. Eh? Wetin concern you for this matter? Indiscipline na dey worry that man. Indiscipline na dey worry am. Eh? If he discipline, no go go dey carry him house help, no go go dey sleep with am. E no get shame for eye. Indiscipline, upbringing, dem no give am good upbringing, na dey worry am. Indiscipline na dey worry am. But the wife, we no dey see the wife now. E go arrange the house, e go put the house to order. Na him marry the woman. Even if the work wey the woman dey do, if you tell am make e no go, e no go. Make the man put him house to order. If na money the woman need, e provide so that the woman go get the time. Men don leave everything for woman, so tey woman go, because of money to be able to take care of the responsibility of the house, e go dey go market, dey hustle, dey hustle, dey hustle, e no get time for the man again. So if the man make him house well, the woman wey dey come well zozo, the woman belle full, e no go zozo, e no go dey go anywhere, e go dey find the money, the man go see am for house. Something dey happen. E dey happen. Oh, let it fall. Even let it overflow. Aka Chineke, His blessings I want today. Aka, aka, aka Jehovah na-eme mma. Oga Kedi. Mazi, Mazi. When there is life, there is hope. Yes, o. Some men dey sleep with their house help. Yes. Some men dey sleep with their wife junior sister for house. Yes. E good? No, e no good. You go do am? No, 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 I no go do am. No, wetin you see for this matter? You know say na bad thing e be o, because when man leave food wey go dey chop, wey suppose to dey chop, go dey chop another person food, e no good. You understand? You leave your wife wey dey there, you dey pursue him sister, e no good. Because na longer throat e be o. Eh? You don know as your wife be, you wan go test know as him sister be. You know as you wan test know as house girl be, e no good. Na longer throat. When you do am, na so you go continue dey do am, dey do am. Any woman wey you see, you go wan know as e be. I think say am. But they say na the woman fault. No be woman. Okay, na woman fault in a way o. In a way, na woman fault if e be say for house there, e dey dress half naked. E fit trigger the man because man no be firewood o. Na true say some men dey sleep with their house help or their wife junior sister? I dey hear o, but I never see. Wasunu, I never see o, I dey hear, but I never see. Okay, you dey hear say some men dey sleep with their house help or their wife junior sister? Yes, e many, but I never see. I dey hear. You don see hear say some women dey sleep with their megad? E dey, but I never see o, I dey hear. Na I dey tell you. But you like get house help for house? Eh? House help. I no get house help o. Na me dey do my thing myself. I no want trouble. I no want wahala. To dey help you to do some domestic things, to No, I can do it on my own. To wash your husband trouser, shirt and When I dey there, who go dey wash my husband trouser? No be me. Na me na. I no go fit give my husband undies or trouser to anybody to wash. Your house help? God forbid. I dey call you, sister. I dey call you. Sister, you dey now? How the family? This matter, how you see am? Na still talk, na so I still talk na. You know, so, you know, house help, many. When madam don give the opportunity to dey go wash cloth, go serve oga, from there, dem no dey hire oga. Dem go dey wear something. Oga blood dey work for him body na. From there, don take over. Na so na. So you have to avoid this na. Blood dey work for oga. So, but na the hand wey the man give the woman, na the hand wey he give am. Me, I no fit carry house help keep for house. Eh? When my wife dey. No, I no fit do am. Oga, na because you no get money o. I no do am. No be because of money. Na how you lay your foundation, na so your house go take stand. You want to kill your wife with work? Only her go cook, she go wash, she go sweep. Me, I dey cook for house. Eh? I dey cook. I dey cook for house. E get wetin I go buy come. If my wife no, I go enter kitchen go cook am. Yes. The rain of miracle is falling on you today. Oh, let it fall. Even let it flow. Aka Chineke. His blessings I want today. Aka, aka, aka Jehovah na-eme mma. You fit sleep with your housemate for house or your wife junior sister for house? No, I no go do am. E bad well well na. That one bad well well. Where the respect wey me give my wife na? If I do that one na, which respect me come get for my wife? That thing too bad o. Some people dey do am. Some people dey do am. Yes now. E bad well well, too bad. Na something cause am. Some say na the way your wife take neglect you. Even if at all your wife neglect you, no be say your wife junior sister, you go dey sleep for am for house. E no good at all. Or the house help, e bad well well. You go reduce yourself. You no fit talk again as oga for that house. When you don sleep with your maid wey dey inside house, how you wan come take talk become oga for that house again? The maid go dey talk to you anyhow now. You no know that one. It is bad in whatever form, whether from the woman angle or the man angle, it is bad. The word of God, Bible condemns it. How can a married man go and sleep with a housemaid? That is the degradation. That is bring yourself too low. Oga, me and you no dey quarrel o. No, we no dey quarrel. I say what you are saying, it is bad. It's annoying. It's not be heard at all. Okay, what of the women wey Na very serious matter o. This issue wey dey ground so, either your wife go cause am or the man go cause am. Eh? You don know? If you marry a woman no know how to cook, house help come dey cook food for you. If your wife dey do better thing, e cook for you, the food dey sweet. Ah, you don put your house wife now. But if your wife want to cook ordinary eba, e can make eba for you. Ah, nothing go happen now. That means say that man no be confirm man. How you go say man go dey sleep with him house help? Na what dey cause am na all those ingredients, ingredients, and wife go dey absent. E go happen. But some men still dey wey spoil well well o. The wife go good well well, good for everything, but the man go still spoil. That kind man, e get evil spirit. Eh? For husband to dey sleep with house help. Or sleep with him wife junior sister. Hey, yo salobanu dazi. Oga, people dey do am o. People dey do. People dey no be say na fit. People dey do am o. Oga, e no good o, but for me o, I no fit try am o. Somebody wey fit do am, know say e fit kill somebody o. I'm telling you the truth, oga. Okay, wetin come be your advice for men wey dey watch us now wey dey do am? Men wey dey do am. Apart from men, some women too dey sleep with their male guard. E too many, brother. Without say, I mean, before, for our culture, any woman wey go sleep with another man, you know wetin dey happen. But nowadays, they go go baff theirself. The something no dey work again. Eh? Wata wata mawena. Don Jazzy. Akaya akaya. Aka Jehovah name ma. Something dey happen o. In case anywhere you dey for Nigeria, this na man wey be so sabi. Now when you talk about culture, culture dey body, my friend, how you dey? I'm fine, I dey. Matter wey dey on ground na very serious matter. Okay. Some men dey sleep with their house help. Some men dey sleep with their wife junior. Hey, yeah, man. Honest, no, wona. Yes now. That guy dey happen. E dey happen now. Some men dey sleep with their wife junior sister. Some men dey sleep with their house help. While some women na their male guard na dey. Iye ma o, yan gbagun a. Yeah. Person go dey do that one to servant. To him wife junior sister. To him wife junior sister. Iye. Man body no be firewood o. Na the way wey the woman take do the man o. Some men say na the way wey their wife take neglect them for house o. That kind person no suppose live. E no good. You go marry a woman of your own. Ayari ogbo na oga ni. I no understand wetin you dey. Ayari àwọn ẹlá ìtẹ́jú ọwọ́ sunu náà yìí. Wọ́n sunu náà. Wọ́n mú bọ́ sunu náà. Wọ́n yẹn kó sunu rẹ̀ rí ọ. Ima gbagbuya. Ọmọ kẹ́ náà sunu, ọmọ kẹ́ náà sunu, ẹ̀jẹ̀ sunu. Ẹ̀jẹ̀ sunu. Ẹ̀jẹ̀ sunu. Ọ̀sùn lé. Yeah, yeah. Wadoge mi no sunu. Ẹ̀rọ wa lára o. Well, e no good now. If you value your wife, you go know say na just your wife alone na you don vow to sleep with, and you go respect am, then respect yourself. If you dey do like that, then you discover say even the house help wey you dey sleep with, even your sisters, your sister-in-laws, dem too no go respect you, and e no good for the society, because even God himself no even want am sef. But some people don dey talk say na the women dey cause am. Well, e no get wetin you no fit talk with your wife. There's no problem wey you no fit discuss and iron out with your wife. Una fit sit down, iron out, come out. Then the one wey una know say where the problem dey, una go talk am, then everybody go smile. Well, it's evil. It's evil in the land. Evil? It's evil in the land because there's nowhere you are, the devil is always there. Many people blame it on devil, but it requires discipline to avoid such things. And I believe that some of the things we see now, it has happened before. It has happened before. God is still on his throne, and I believe that a good man, a good man who knows his onions wouldn't do that. Oga, wetin be your advice to this men wey dey do this kind thing? Speak am for pidgin English because English don block my brain. Oga, this matter dey happen every day o. As I dey talk to you now, one man confess say he dey sleep with him wife junior sister for the same house. Well, wetin be your advice to this men now? Yeah, they should face the consequences. They should face the consequences because if you have committed an offense, there is no going back. It's only if you have not done it that I can advise you. I won't do it because I know it's evil. So any man who is doing it should face the consequences. How? Sleep with your house girl. It takes a godly man to do that. If the man is godly, I don't think he will do that. Eh? Oh, yes. Na English you dey speak o. Okay, if the man dey godly. You no go do that kind thing. No, we don't know. If you dey talk like that, we don see godly man, we don see pastors, we don see imam, we don see different things. Okay, let me just say it takes the grace of God. But sleeping with your maid or younger sister or is out of place. Okay, you dey feel say na sin, na spiritual problem. Yes, now that's an abomination. That's an abomination. Abomination. Ah. But you no dey take up. Yeah, you no dey cook for the man. Of course, you have to do your duties. Okay, but like you, you go like get house help, house girl for your house. What do I need them for? Ah. At least children coming up, teach them domestic work. I don't think you need them. When you have time, you do your domestic work at home. What do you need house girl for? Well, depends. I don't know. Some women dey wey get five children. They no go fit dey take up the five children, dey wash, dey cloth, dey cook. No, you just share the work amongst them, and they will do it. Some will sweep, some will wash. So I don't see there's any need for house help. Your miracle is coming your way. Amen. Your miracle is coming your way. Amen. Even when e come too full, e go come overflow. It's coming your way. Osunu, wetin dey happen? You no dey get water. Wetin be your name? Raji. Wetin be your name? Babaloye. Wetin be your name? Mama. Wetin be your name? Mommy. Hey! Make I start again. Wait, Babaloye. Wetin be your name? Babaloye. Wetin be your name? Daddy. Okay, you na daddy. Babaloye. You call? Mama. Mama. Then you na? Mommy. Oh, na mama. You sure say na your mama be that? Wetin you wan do? Eh? Na be this one. Yeah. Come, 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 come. Where you for here? Where you for here? Show me you for here. Na she that. Uh-huh. She mommy. She mommy. Uh-huh. She mama. Eh? She me. Okay, sister, you dey now. Na you born them? Na God bless me. Na God bless you with them? Yes. They come out pure pure once, abi na first born one, born another, how? Na once they take come out? No, na one one now. One one. No be operation. Huh? No be operation. No be operation. Na God just do am for you. Na God don do am. Wetin you dey call them? Daddy. Na Yoruba, you be Yoruba? Yes. Eh, you na Yoruba? Your papa na Yoruba? Na Yoruba. Wetin you dey call this one? Mama. Mama. This one call? Mommy. Mommy. What of this one? Babaloye. Babaloye. What of this one? Daddy. Daddy. Hey. So, the matter now be say na help you want, abi? Na help I need. So that you fit take care of these children. Yes. But so far so good. Their health condition is very okay. Yes. Babaloye, say sir. Babaloye. Sir. If I say Babaloye, if I call your name, you say sir. Babaloye. Sir. Daddy. Sir. Mommy. Sir. You would like to born again? Wetin I wan born again? Hey, yeah, yeah. Oga, Oga, the truth about it, the truth. Wetin you dey call your wife for house? Honey. Honey. Oga, Oga, na okay, wetin your wife dey call you? Honey too na. Wetin you take store your wife number for your phone? Honey. Show me, show me. Oga, the truth and nothing but the truth o. What name you dey call your wife for house? Na mommy I dey call my wife. Mommy? Yes. Na you dey call your wife? Yes. And your wife, wetin dey call you? Daddy. Mommy, daddy. Yes. Where your phone? My wife. My wife. Then if you come for the screen, you go see my marriage picture with her. Then if you come for the savings background, you see my wife picture. Because na only she I get, na I value am well well. Hey! Sister, I greet you. No be small thing o. I wan know which name your husband dey call you for house. The company people. Eh? Na my name now. Eh? Na my name. I be baby. Ah! I be small pikin. Ah, but comot for road, comot. Okay, you no be honey. You no be honey. I be honey wey dem dey lick. Eh? My name e dey hard to pronounce. Na my name o. Okay, wetin you dey call your husband for house? Na my love. Hey! Na your love. Which name? How you take store im name for your phone? May I show you? Show me. You wan see am? No be Papa Chukwudi you take store am so. No, I no use Papa Chukwudi store my husband name. E never go. See wetin I take store im name for here. Hey, my prince. Hey! Yes, so I dey my working place. Osunu, wetin dey happen today? Osunu, okay, wetin you dey call your husband? Wetin you dey call your husband? Ah, na my honey o. Your honey? Confirm. Okay, when you dey happy, you fit call darling, sweetheart or honey. But when you are not happy, or when e don make you sad, You fit call am Papa Osas or help Papa Clara. Okay, like, wetin you take store your husband name? Na Daddy now. How is Oga? We dey fine. Mommy, abeg, the truth and nothing but the truth. Which name you dey call Oga for house? Ere Sayuki. This one say na Ere Sayuki, Papa Osayuki na im dey call am. Okay, wetin Papa Osayuki dey call you? Ijo Sayuki. E no dey call you mommy? No. E no dey call you honey? Uh-uh. E no dey call you dear? No. E no dey call you darling? Na old school we be o. Na old school. Osunu, wetin dey happen? We no dey get water. There is no light.